Hello guys, I'm Kevasi Prasasti from class 11.7.1. This time I will be interpreting Sue Saldana speech for Sisi Abraham West Visionary Award. Sue Yadira Saldana Nazario is an American artist. She portrayed Gamora in the Marvel Cinematic Universe, beginning with Guardian of the Galaxy in 2014. She gave a speech at the 13th Annual Fest Award Beverly Hills, California on February 4, 2015. Where's JJ? Hoda. That means JJ in Spanish. Di mana JJ? Hoda. Saya pikir dia sedang berada di Spanyol. This man truly has done, many things, but he's done what no man has ever done before. He gave Spock a girlfriend. Pria ini benar-benar telah melakukan dengan baik banyak hal, tetapi dia melakukan apa yang belum pernah dilakukan manusia sebelumnya. Dia memberi Spock pacarnya. So thank you for that. And then gave me a job too. So. Jadi terima kasih untuk itu, dan kemudian memberi saya pekerjaan juga. So now JJ's last name isn't Malaise or Trumbull or Murin or Harryhausen or even Lucas. Jadi sekarang nama belakang JJ bukan Malaise atau Trumbull atau Murin atau Harryhausen atau bahkan Lucas. My point is, JJ didn't invent visual effects. What he did do and does is use them to serve characters and story. Maksud saya adalah JJ tidak menciptakan efek visual apa yang dia lakukan, dan dia lakukan adalah menggunakannya untuk menyajikan karakter dan cerita. Sometimes in counterpoint, sometimes in a beautiful union to reflect, contradict, or reveal the inner lives of the people we're watching, caring about, and rooting for. Terkadang berlawanan, terkadang dalam kesatuan yang indah untuk mencerminkan kontradiksi atau mengucapkan kehidupan batin orang-orang kita. Menonton, peduli, dan roti. If I read a complete list of his credits as writer, producer, director, EP, or some hyphenate combination, we'd be here even longer tonight. Jika saya membaca daftar lengkap kreditnya sebagai penulis, produser, sutradara, EP, atau kombinasi tanda hubung, kami akan berada di sini lebih lama lagi malam ini. So here's just a quick sampling, a partial list. Okay? Jadi di sini hanya contoh cepat daftar parsial. Okay? And as I read them, think about how visual effects serve the story and its characters. Dan ketika saya membacanya, pikirkanlah bagaimana efek visual menyajikan cerita dan karakternya. In television, Alias, Lost, Fringe, Person of Interest, Revolution, Almost Human, and on the big screen, Regarding Henry, my favorite. Di televisi alias Lost Fringe, Orang yang Menarik, Revolusi Hampir Manusia, dan di layar lebar. Mengenai Henry, favorit saya. And he wrote it, and he co-produced it. Forever Young, Armageddon, Mission Impossible 3 and 5, Cloverfield. Dan dia menulisnya dan dia ikut memproduksinya selamanya. Armageddon Muda, Mission Impossible 3 dan 5, Cloverfield. Remember that incredible visual effects with the Statue of Liberty's head? That was this man. Ingat, efek visual yang luar biasa dengan kepala patung Liberty. Itu adalah orang ini. Super Ocho, that means Super 8. Star Trek, Star Trek Into Darkness, and next year's Star Trek 3. And of course, the upcoming Star Wars, The Force Awakens. Whatever. Super 8 tidak berarti Star Trek Super 8, Star Trek Dalam Kegelapan, dan tahun berikutnya Star Trek 3. Dan tentu saja bintang yang akan datang, The Force Awakens, apapun itu. And think about it.
One guy entrusted with the two greatest space adventure franchises in movie history. Dan pikirkanlah, seorang pria mempercayakan dengan dua waralaba petualangan luar angkasa terbesar dalam sejarah film. You think the industry has confidence in him? Working with JJ on Star Trek. Apakah menurut Anda industri percaya kepadanya bekerja dengan JJ di Star Trek? Knowing JJ, asking JJ a question, seeking advice, gossiping with JJ, which he doesn't do. Mengetahui JJ mengajukan pertanyaan kepada JJ untuk meminta nasihat, bergosip dengan JJ, yang tidak dia lakukan adalah yang luar biasa. Is awesome. He collaborates, he guides you, he fights, he's passionate, he teaches you a lot. He also writes his own thank you cards, and he knows a lot of people. He knows a lot of people, like a lot, like all of you guys. Dia berkolaborasi, dia membimbing Anda, dia bertarung, dia bersemangat. Dia mengajarimu banyak hal. Dia juga menulis kartu ucapan terima kasihnya sendiri. Dan dia mengenal banyak orang. Dia tahu banyak orang seperti kalian semua. And he'll write his thank you cards in person, and that means a lot. Dan dia akan menulis kartu ucapan terima kasihnya secara langsung. Dan itu sangat berarti. He's a father, a friend, a husband, a son, a teacher, a student, a director, a storyteller. I don't know, he's like cool. So those are my 2 cents. Dia seorang ayah, seorang teman, seorang suami, seorang putra, seorang guru, seorang siswa, seorang sutradara pendongeng. Saya tidak tahu. Dia seperti keren. Jadi mereka adalah 2 putra saya. When he was considering film school, JJ's father offered some advice that changed his son's college plans and really changed his life. Ketika dia mempertimbangkan sekolah film, ayahnya JJ menawarkan beberapa saran yang mengubah rencana kuliah putranya dan benar-benar mengubah hidupnya. His dad said, it's more important you go off and learn what to make movies about rather than just how to make movies. That's pretty smart. Ayahnya berkata, lebih penting dia pergi dan belajar tentang apa yang membuat film daripada hanya bagaimana membuat film. Itu cukup pintar. Maybe that's why, while JJ loves larger-than-life movie spectacles, to him it's the characters that really matter. Mungkin itu sebabnya, sementara JJ menyukai tontonan film yang lebih besar dari kehidupannya, baginya karakterlah yang sangat penting. They're the ones who lead the audience through the spectacular moments, big and small, provided by the visionaries in this room, the industry's visual effects artists. Mereka yang memimpin penonton melalui momen-momen spektakuler, besar dan kecil disediakan oleh para visioner di ruangan ini, seniman efek visual industri. Wait, when do I say roll camera? Menunggu kapan aku menyesal, kapan aku mengatakan roll camera. It is your opinion about Zoe Saldana's speech for CC Abraham First Visionary Award that I explained to you. Goodbye and see you.